siga levu nikua, marautaki tiko na kena vagataki ni vakasigalevu. Toso tiko liga ni kaloko, sa na tekivu sara tiko na neirau veitalanoa ena siga levu nikua kei na noda vulagi, turaga mataqali sa ni Valati Nacola, mai na Biosecurity, ena vuku ni veitokani, ena nona itutu vakacakacaka na station officer. Mataqali, yadra vinaka. Yadra vinaka, mataqali. Vinaka vakalevu sara na gole tiko mai na 231 Waimanu Road e Suva, ena vuku ni cakacaka levu, ena Biosecurity, ena kena maroroi na veika eso e curumaki mai ena noda vanua. Vakalekaleka sara ni vakamacalataki kemuni mada ga vakakusakusa. Vinaka, na yacaqu ga o Seni Valati Nacola. Cavutu mai na koro o Soa, ena tikina na Korotubu, ena yasana vakaturaga o Ra. Veiqaravi tu ga ena tabana ni Biosecurity Authority of Fiji, se na BAF. Io. Ka vakarurugi ena tabana ni teitei, susu manumanu, kei na vakaso ni wai. Na cava na nona itavi na biosecurity ena noda vanua, i mataqali? Na itavi bibi sara ga, number one, number dua. Na nona itavi bibi na tabana ni biosecurity me taqotaqomaki. Io. Na taqomaka tu na ilati ni noda vanua, na border. Na kena curu mai na veimanumanu, se na veimate. Io. Na mai vakaleqa na noda itei, vata kei na noda susu manumanu. Io, na veika kece ena tarai keda mai. Na tarai keda mai. Na lewe ni vanua, kevaka sa na noda ivurevure sara tu ga ni bula. Io. Io. Na veika eda, na veika eda tea, na veika eda susuga. Io. Vakabibi na veika bula, na noda iyau bula sara ga. Io. Donu vakavinaka. Totoka vakaoti, vakabauta ni itavi bibi dou qarava. Na veivanua eso se na vei point of entry eso dou veiqaravi kina. Me vakamatatataka mada ga vei ira na dau ni vakarorogo. Vinaka, vakacaca ga. Io. Na vanua veiqaravi kina na tabana ni biosecurity na rara ni waqavuka. Io. Na veirara ni waqavuka e rua, o Nadi vata kei Nausori. Io. Vaka kina na wavu. Io. Wavu qo ko na wavu me ra gole mai kina na waqa mai valagi. Io. Vata kei na veilati kece ni vanua. Io. Ko na vanua rawa ni curu mai kina na veika e gole mai valagi. Vanua kece ya, io, e veiqaravi kina na tabana ni biosecurity. Donu vakavinaka. Vakabauta ni sa na matata tiko vei keda na itukutuku ya ena siga vinaka nikua. Ia, daru sa na tekivu tiko na siga levu nikua, na vakadomobula ni veika e rawa ni yaco, kevaka sa yaco mai na noda vanua na veimataqali ni ka vakatabui vaqo, e. Dua, au vakabauta ni sa ra qai rogoca vakadua na lewe ni vanua ena siga levu nikua, na italanoa me baleta na fall army worm. Ni talanoataka mada na manumanu qo na fall army worm. Ia, vinaka. Vata kei na kena rerevaki. Ia. Vinaka mataqali, na fall army worm qo, o koya e dua na mataqali banuve. Oi. Ia, o koya e banuve o koya, e? Ia. Ia. Koya e manumanu taukei mai na matanitu vaka-Amerika. Right. Ia. Na gauna sa laurai tiko kina na nona, ni laurai, dikevi tiko na nona draki ni bula. Sa qai toso voli tiko mai o koya, dewa vanua tiko mai, dewa matanitu. Io. Ni laurai tiko na draki ni nona vakacaca. Keitou sa mai vakatokai koya toka me banuve rerevaki. Io. Ia. Dina sara. Dina sara. Ena yabaki 2020. Io. Ni o koya ni manumanu taukei mai Amerika. Qai yabaki 2020. Io. Sa basika mai na nodatou wasa Pasifika qo o koya. Yabaki cava? Yabaki 2020. 2020? 2020. Gauna ni COVID a? Ia. Donumaka tiko na gauna ni COVID. Donumaka tiko na gauna ni COVID. Io. Nona qai basika mai na wasa Pasifika qo, sa basika mai Australia. Io. Matanitu Niusiladi, Toga, Papua New Guinea, Ui. Vanuatu vata kei na Yatu Solomoni. Na Pasifika sara ga? Pasifika sara. Io. Ia. O koya mataqali keitou tukuna tiko kina ni banuve rerevaki. Io. Keda kila na banuve sa da bula vata tu. Io. Na banuve sa da bula vata tu na veiyabaki sa sivi mai qo, e. Dina sara. Ia ni laurai o koya, o koya e dua tani vakalailai vei ira na mataqali ko sa tiko rawa qo. Oi. Ia. O koya na ka e vakarerevaki se vakadomobula tiko kina. Io. Ni rawa ni kania e sivia e 80 tiko na itei. Oi. Io. Na veimataqali itei, e? Io. E rawa ni na valeqa. Ena gauna qo, e taleitaka vakalevu tiko o koya na itei qo na sila. Sa dina. Na sila, io. Io. Mai na 80 na, sivia na 80 na itei qo, e vica tiko na itei e rawa ni na taleitaka tiko o koya na gauna qo. E matai sara qo na sila. Oi. Kena ikarua na raisi, kena ikatolu na dovu. Sila, raisi vata kei na dovu. Dovu, na duruka, ko ra veivuvale vata tu ya, e? Sa dina. Vata kei na dua na kau qo, era dau tea vakalevu na dau susu manumanu, na sorghum. Oi. Io. Io. Io, o koya na gauna qo e taleitaka vakalevu sara tu ga qo na sila. Na sila. Io. Sa dina. Na ka e rerevaki kina o koya mataqali, ni Ni caka na survey qo, sega ni o keitou duadua. Io. E keitou cakacaka vata tiko iratou na tabana ni teitei. Right. Kei iratou na tabana ni Sugar Research Institute of Fiji. Io. Io. Me laurai na vanua e sa tete sara kina o koya. Ya na inaki tiko ni survey, e? Io. Sa laurai ke, keitou sa na qai survey, toso na survey vua na veivanua, veivolekata na vanua ko laurai. Io. Me laurai na nona dewa. Oi. Io, e vaka tiko ga. Tamani cakacaka levu. Io, tamani cakacaka levu tiko mataqali. Tamani cakacaka levu, na gadreva tale ga na tamata. E, dina sara. Na gauna sa na caka qo ni tukuna tiko qo na survey qo, e gole sara tu ga na tamata vua na veisila, e? Io, vua na veisila. Io, ni o koya taleitaka vakalevu tiko na sila. Io. Io. Sa dina. Sa na qai vakadeitaki mai kevaka sa mani laurai o koya ni sa dewa. Io. Sa na qai tiko e dua na timi me na muri yani. Qo dau vakatokai tiko o ratou na timi ni response, e? Io. Io. O ratou ya na suisui. Right. Sa sui sara ga na loga sila. Io. Io. Sa dina. Baleta na gauna qo e sa qai tiko me vaqeavutaki. Io. Io. Na gaunisala totolo duadua e sa raica na tabana ni biosecurity, koya e rawa ni na vakaqea tarova na nona, na wainimate. Io. E levu tale tiko na ka e rawa ni vakayagataki. Ena gauna qo na wainimate sara ga na ka to, na iwali totolo duadua. Iwali totolo duadua, io. Tarovi, e? Me kena tarovi nona dewa. Kena tete. Vei kemuni na wekada na rogoca tiko na italanoa ena mataka nikua, da qai raica tale na tamani cakacaka levu ratou qarava tiko na wekada na liga ni veiqaravi ena biosecurity ena noda vanua. E vaka kina vei iratou na tabana ni teitei, e? Tabana ni teitei. Ena kena sagai me vakawabokotaki na manumanu qo vei kemuni na wekada qo na fall armyworm. Kevaka o se bera vakadua ni se bera rogoca, kevaka o vakarorogo tiko mai, o raica tiko nomu dovu, ni sa vaka e dua tani tiko na kena nona bula, se ni vaka tiko e liu, rawa ni ra veitaratara sara yani vakatotolo. Ra veitaratara yani vakatotolo, vakatotolo. Neitou valenivolavola voleka duadua, io, se na tabana ni teitei. Io. Na sila, na dovu, na dovu, raisi. Na raisi. Raisi. Io. Ia. E tolu na itei kau vakabauta ni dodonu meda na qaqarauni kina vei kemuni na wekada me ni yadrava sara nomuni teitei ena vuku ni manumanu qo, na banuve ga. Banuve. Vaka toka ga na rairai ni banuve. Io. Vakatokai tiko na fall armyworm. E tekivu sa laurai sara mai Amerika, sa qai dewa mai Australia, sa mai laurai tiko qo ena noda vanua. Na bibi ni fall armyworm ena tabana ni teitei se na agriculture kei na food security me baleti keda na lewe ni vanua. Io, mataqali, na me vaka au sa, katolu beka ni nodaru taro. Io. Io. Au vaka au sa vakamacalataka tiko ni o koya e vakaleqa sara ga na noda itei, e? Io. Io. Kena ibalebale na food security sa na veve, na vakataotaka sara o koya. Dina sara. Io. Kevaka tou na vuki bera, ena rawa ni vakaleqa sara na noda tei sila. Dina sara. Vei ira na dau tei sila, kevaka me vurevure tu ni lavo, e? Io. Da kila ni levu qo tei sila, vurevure ni lavo, se, io, vurevure kakana, se so e kakana me kedra na manumanu, e? Io, io. Ia, na nodra ivurevure sara ga ya. Io. E sa na via veivakaleqai sara tiko. Veivakaleqai sara. Io. Au bata ni tukutuku bibi ya. Daru sa na toso sara tiko vamalua, daru itukutuku, au nanuma, mataqali, meu na tarogi vei kemuni ena siga levu nikua. Daru dewa ga vei keda na bula tiko vakavanua. Vei keda na iTaukei kakana ena veisiga na tavioka. Vata kei na vurevure ni lavo levu na dalo. Vata kei na yaqona ena gauna oqo. Bau dua na kisi dou sa ciqoma ena vuku ni tei e vica oqo? Se laurai tiko ga vei iratou na itei ya na dovu. Io, mataqali, na gauna oqo se bera ni laurai o koya vua na dovu. Io. Se bera ni laurai vua na raisi. Okay. Koya e taleitaka sara tiko ga na nona kena kakana taleitaki tiko na gauna oqo na sila. Na sila? Na sila sara ga. Na sila sara. Io. Io. Na sila sara ga kena kakana taleitaki sara tiko na gauna oqo. E se bera ni dua na kena itukutuku se cava me ciqomi. Io. Ni sa dewa o koya. Io. Io. Ke bale vei kemuni na wekada sa vakabauta ni dei toka vei keda. Baleta au vakabauta ni taroga tiko ya. Io. Vakacava na tavioka, na dalo. Io, sega, vata kei na vakabibi tiko vei keda na iTaukei. Okay, vei iko mada ga, ena nomu vakatavi tiko na siga levu nikua kei na nomu vakanananu. Vei ira na wekadaru era tei sila tiko na gauna oqo, me cava? Cava na vakasama vinaka, ra poso mada ga, se ra taro vakasala vakatotolo vei kemudou? Na cava me ra cakava? Au vakabauta ni na veivuke tiko vakalevu na nodaru itukutuku ena siga levu nikua, era na taroga tiko vakacava na vica na, via 80 tiko beka na vu ni sila. Baleta na manumanu oqo na fall armyworm, dau ca tiko na nona qavokavoka vua na sila. Cava na nomu rai? Me ra hold taka toka mada ga se cava? Ia, e sa davo tu ke dua na lawa, turaga mataqali. Mai, kerekere. Ia. Na lawa e tiko na gauna oqo, sa vakadavora sara tu ga na matanitu. Na kena vakatabui tiko mada ga na kena veikoyaki na sila. Io. Io. Kena ibalebale. Vei keda na veiteisila tiko, au kila ni sa na tiko tale ga na nodratou veivuke na tabana teitei me vakasalataki ira na dauteisila me sekua mada. Io. Io. Right. Me sekua mada. Se cegu mada. Io. Rauti ira me ra toka ga vua na kona veisila sa tiko rawa oqo. Right. Baleta me ra sogo toka ga vua na toro, io. Io. Vuna me tarovi toka nodra tete, na nodra dewa, io, nodra lade tale mai vua na dua tale na veisila. Vana na vakabauta ni sa tukutuku rogorogo vinaka. Vei kemuni na wekada, eda sema tiko ena vuku ni dua na veitalanoa bibi e tara tiko na noda bula ena veisiga taucoko sara, ena vuku ni food security, me baleti keda na lewe ni vanua raraba, na veika eda rawata ena noda vuvale, kevaka na noda ivoli tiko na tolu na ivoli, sa mai vakadewataka tiko turaga mataqali. Ena siga nikua matataka tiko mai na mata se na tabana ni veiqaravi na biosecurity ena noda vanua. Turaga ni So na koro Tubura, ni yadra vinaka na noqu turaga mataqali, marama mataqali ni vakarorogo tiko mai na koro mai Soa. Ena siga levu nikua vaka kina vei kemuni na luve i Soa ni vakarorogo voli mai Viti kei na veiyasai vuravura. Seni Velati na Cola, noda vulagi tiko ena siga levu nikua. Vakabauta ni o ni sa vakamacalataka tiko na veitarataravi ni ka eso e dau vakayacori na gauna sa laurai kina na mate qo, me vaka e toka ena nodaru taro naba lima, e? Ia. Ena siga nikua kei na veika kece sara e sa kovuti kina ena kena basika mai na noda vanua na mate qo, vei kemuni na wekada, na fall armyworm. Vei kemuni na se qai sema tiko mai na veitalanoa qo, vakaraitaka tiko turaga mataqali na Cola, na fall armyworm e basika taumada ena matanitu vakaitamera o Amerika. Amerika da kila vinaka na veisila e tu kina. Io. Ura ni caka rawa. Io. Ka dewa sara mai ena wase ni vuravura oqo, laurai sara mai Australia, qo sa laurai tiko ena veimatanitu kece sara ena noda wasa Pasifika. Gauna sa declare-taki kina na kena laurai na manumanu qo, na fall armyworm, na ituvatuva cava sa na qai qaravi me baleti ira na dauteitei kei na lewe ni vanua raraba mataqali? Ka toka na nodaru taro naba ono. Io. Na ituvatuva e tiko mataqali, na gauna sa vakadeitaki kina ni sa tiko, e? Io. Io. Na gauna sara ga qo, sa vakayagataki tiko, vakamacala tiko e dua na lawa. Io. Sa vakadavori sara tu ga na gauna qo, e? Io, vakamacalataka mada mataqali. Na lawa qo mataqali, e vakatokai tiko na Biosecurity Emergency Declaration. Right. Sa vakamatanitu ya? Sa vakamatanitutaki. Io. Sa vakatulewataka mai na tabana ni biosecurity kei na matanitu. Io. Me sa vakadavori na lawa qo. Right. Sa activate tu? Sa activate sara tu qo mataqali me loma ni ono na vula. Ke bale na, io, vula qo? Se tekivu mai na vula o Me. O vula, io, baleta na matai ni gauna laurai kina qo na vula Epereli. Na yabaki qo. Oi. Io. Tadu mai o koya na noda tu vanua na vula Epereli na yabaki sara qo. Sa qai mani sagai e dua na kena lawa vakadavori mai. Io. Na lawa qo mataqali, e solia vei keitou na kaukauwa, e? Io. Na vakalesilesi ni tabana ni biosecurity. Io. Me keitou gole kina na veilogasila. Io. Me rawa ni kua dua na vakatatao, e? Right. Me keitou vakayacora kina na ko na survey ko Ko daru a sa veitalanoa tiko. Me rawa ni dikevi. Io. E sa tiko i ka o koya se sega. Right. Dua tale ga na ka au na via vakaraitaka tiko nikua mataqali. Na lawa oqo e tarova na kena veikauyaki na sila. Right. Dua na kena ivakaraitaki qo mataqali. O keda na dau gole sobu ena yasa vakara. Io. Eda dau nanamaki tu meda lai taoi na baravi kei Nadroga na voli sila. Right. Io. Io. Sa dua na gauna balavu qo e boko tiko na buka mai kea. Era na taroga tiko beka na lewe ni vanua. Era na taroga tiko na lewe ni vanua, na cava e boko tiko na buka. Baleta sara na lawa e vakadavori tiko na kena tabu ni veikauyaki na sila. Oi. Kena voli, e? Io. Kevaka ena mani kau, e tiko tale na lawa e muria mai. Okay. Kena ituvatuva. Io. Kevaka e via maketetaki, e? Io. Io. Koya na lawa e davo sara tiko ga nikua, era na rai vakataroga tiko ni dua na gauna balavu, boko tiko na buka mai Vatukairasa. Dina sara. Io, na baravi kei, baleta ga na lawa sara qo na kena tabu tiko ni kena veikauyaki na sila. Vakabauta ni sa matata tiko na italanoa vei keda ena siga levu nikua, na noda gauna vakarautaki ena Vakarauwai Malamala. Vaka ni sa vakarautaka tiko turaga mataqali, koya ena voroka na lawa vei-Equatoria, io, e sa na rawa ni rairai ki na mataveilewai. Rawa ni rairai ki na mataveilewai, se na tau sara mada ga vua na itotogi. Rawa ni vakadeitaka mada ni ko na, io. Na totogi. Io. E tiko sara ga na totogi, e soli sara ga vei iko na gauna sara ga. On the spot. On the spot. Na gauna e laurai kina ni o voroka na lawa. Volitaki sila droka se volitaki sila bua? Io, mo kauta, e? Mo kauta. Io. Io. Kevaka e vaka au vakamacalataka tiko, ni tiko na ituvatuva tale keitou na via vukei ira kina na dauteitei, e. Io. Baleta qo na nodra vurevure ni bula, e. Dina sara. Sa qai saga, io. Sa qai saga e dua na kena iwalewale matau. Io. Me rawa ni rawata tale ga o ira na nodra bula. Dina sara. Io. Dina sara. Na lawa e davo tiko na gauna qo, turaga mataqali. O ira sa ra qai dau vola kerekere mai. Io. Kevaka ra via volitaka nodra sila. Oi. Sa qai dau soli vei ira e rua na digidigi. Right. Io. E dua ira sa vasaqara sara ga na sila mai vua na nodra veiwere. Io. Nodra. Ota era qai mai volitaka i tauni. Oi. Na kaudroka e tabu sara tiko ga na gauna qo, e. Okay, nodra, vosoti au, au taro mada ga. Kevaka e dua sa vakabutara, sa vakasaqara. Ia. Ena dua vei kemudou lai check tale se? E tiko sara ga ka na timi me raica tiko na kena saqa. Oi. Ia, na kena dredre tiko. Na kena dredre, io, io. Baleta o koya na gauna e kana kina. Ia. Na kania mai na drauna. Right. Oti ya sa na lai curu ena loma ni sila. Kevaka e kaudroka tiko mai, e na olo toka mai o koya. Maroroi koya tiko na kena olo. Maroroi koya, olo ni sila ya. Io. Sa na nona dewadewa sara tiko ga. Nona passport sara ga. Io. Io, vakatoka, e? Io, vakatoka, e? Ia, kevaka e so na via volitaka droka, mataqali. Io. Na veika e sa vakayacori tiko mai. Io. Keitou na gole tale i kea. Io. Va na veisila. Io. E sa vakayacori tiko me sa civi rawa. Civi rawa. Civi rawa. Io. Me laurai sara ga e sega ni dua na banuve e tiko e loma ni sila ya. Io. Sa qai soli vua na ivola vakadonui me kauta. Me kauta. Io. Sa vaka sara tu ga na kena ituvatuva, na gauna sara ga, na gauna sara ga. Na gauna sara ga. Io. Me vakasaqarai, me vakabutari. Vakabutari rawa, qai leqai koya rawa ko tiko. Io. Vakabutari rawa qai. Io. Daru veitalanoa mada ga vakararaba, turaga mataqali, vakabauta ni rabailevu tiko na noda veitalanoa ena siga levu nikua. Vei kemuni na wekada na dauteitei, au kerea me da na veitokani voli vata kei iratou na wekada liga ni veiqaravi ena biosecurity. Keirau vakabauta na veiwekani qo, ratou vakabauta tale ga na biosecurity. Ni kila vinaka ni vurevure ni nomuni bula qori. Ia, me baleta na lewe ni vanua raraba o Viti kei na noda matanitu, ena rawa me na kauta mai na leqa kevaka o ni sega ni rokova na veika eratou sa kerekere tiko kina me vakamuri vakavinaka. Au vakabauta yani tukutuku bibi vei keda ena siga levu vinaka nikua. Ia, dua tale noqu taro, i turaga mataqali. Na gauna sa laurai kina na fall armyworm ena dua na teitei sila. Sa na qai vakararamataki o dau ni teitei, o dau, taukei ni, o fama. Fama, io. Taukei ni sila. Io. Ena cava na dau na vakaraitaka vakacava vua? E sa tiko mataqali na kena ilavelave. Io. E vakamacalataki kece sara toka kina na nona draki ni bula kei na kena ivakaraitaki. Io. Se ivakatakilakila beka, e? Right. Io. Na, e vica tiko ni vakatakilakila ni nona kana na banuve qo ke sa mani tiko, e? Io. Io. Matai, au na drauna sara ga, au na raica ni sa lukanalaki sara ga vakaca. Io. Me sa na via, cava, me sa na kakabasubasu, me sa qaraqara tu, e? Io. Io. Vaka ni kana banuve. Vaka na banuve. Io. Io, koya qo e dua tani sara kena mataqali. Oi. Koya na banuve ko da kila o keda. Io. Baleta e vica tiko na veimataqali banuve. Io. Koya ni qo na nona vakarau ni kana e dua tani sara. Dua sara ga, au na raica ni dua tani baleta ena vulagi vei iko. Io. Ni iko nomu veisila, iko kila. O lako tiko, o kila, o se qo na kana ga ni banuve. Io. Ni sa kana o koya, o na kila sara na kedrau duidui. Io. Kena ikarua mataqali na, kevaka o sa mani raica sara ga na banuve qo, e? Io. Io. Rawa ni o tomika sara ga. Io. Mo raica na yagona, e? Io. Io. O koya e dua na ka e duidui tiko o koya vua na veibanuve kece qo. Vaka ena nona qavokavoka. Io. Vaka e volai tiko kina dua na matanivola na ya, na Y. Y. Io. Ui. Io, me vuki sobu tu. Ui. Vaka me yavana me, io. Io. Ya. Koya na raica sara ga ni tiko i nona qavokavoka. Ui. Io, na veibanuve kece tale qori tiko, e, na sega vei ira na, io, vakatakilakila. Koya na raica kina. Kena dua tale na kena ivakaraitaki. Ke o sa mani raica ya, e dakuna sara mada ga. Io. Ena tiko kina vaka e so na, tavatonatono? Me tavatonatono, e? Io. Tavatonatono, me ra na laini. Io. Io. Dua i sa na mawi, dua na sa na matau, me laini mai uluna, me rau tawana sobu na dakuna. Na dakuna. Io. Koya ratou na iotioti ni va i buina. Buina. Io. Io. Eratou na veitikivi sara toka ga. Oi. Veisasa vinaka sara toka ga o ratou na va na tavatonatono. Na maka, vaka me maka lolo, e? Sa dina. Io, ratou na vei, vaka me ratou bulia tu. Grouping, dua na grouping. Io. Io. Vaka me ratou bulia tu na ibulibuli ni ka ratou na square, e? Io. Ni rau veidonui vinaka rau i cake, io, rau veidonui vinaka rau na tiko i ra. Ia vei kemuni na wekada ni vakatakilakila ni mata ni manumanu qo na fall army worm. Laurai tiko ena noda vanua ena gauna oqo. Kania vakalevu na sila, na dovu, vata kei na raisi. Ratou sa caca tiko ena vagumatua na tabana ni veiqaravi ni biosecurity ena noda matanitu, matanitu. Sa mai domo tiko ni biosecurity ena siga levu nikua kei na station officer, turaga mataqali Senivalati Nacola, na turaga ni So na Korotubu mai Ra. Vakatoka vei keda 16 na miniti me 1 na kaloko ena siga levu nikua. Noda gauna vakarautaki ena Vakariba Malamala ena sala ni kakaburaki na Viti FM. E veitokoni tiko vei keda na Kabara Vinaka se na tabana ni veiqaravi ni biosecurity ena noda vanua. Gauna sa na raica kina o dauteitei o farmer na ivakatakilakila oqo se sa mani raica na banuve, cava sa na qai e dodonu me na cakava o koya? Dodonu sara ga mataqali me na veitaratara mai na kena gauna totolo duadua na neitou valenivolavola. Ke sega ni veitaratara mai na neitou valenivolavola ni biosecurity, io, na valenivolavola ni tabana ni teitei e voleka duadua vua. Io. Me rawa ni lai laurai yani dikevi na nona loga sila, e? Cava na ka e bibi kina na kena vakadeitaka ni vakatotolo itukutuku vei kemudou? Vinaka mataqali, baleta ni da raica tiko kevaka me da na raica na draki ni bula ni banuve oqo. O koya ena lai vuka. Io. Io. Vaka ga na banuve. Vaka ga na banuve. Io. Me na lai vuka. Nona vuka mataqali. E rawa ni vukaca tiko o koya e 100 na kilomita dua na bogi. Na yawa ni vanua e vukaca. Kevaka e sega ni na mani vakadewataki vakatotolo mai na itukutuku, se me ra na ripotetaka mai vakatotolo. Na gauna baleta ni na nona draki ni bula, totolo sara tiko ga na nona tauyavu. Tiko vua na draki ni bula, totolo na tauyavu, e? Io. Oti ni na lai vuka, vuka ya 100 na kilomita na loma ni dua na bogi. Ira gone? Ena nona toso tiko o koya mataqali. Kevaka me qai kaukaua, kevaka me qai kaukaua tale tiko na cagi, io, ena yawa sara. Ena vakarau tiko ni nona toso tiko o koya, e? Io. Baleta e dua tiko na ka e vukea tiko na nona toso, na cagi sara. Na cagi. Io. Kena ibalebale na kena gauna totolo duadua ni laurai me se wali rawa. Io. Koya me se valuti rawa sara ga na gauna ya, e? Donu vakavinaka. Me se bera ni tauyavu me mani lai yaco me lai toso tale. Me lai toso tale, io, me tete na noda vanua. Vakabauta ni tukutuku bibi tiko ya dodonu me na cakacaka vata ena gauna oqo. Dauteitei, vei kemuni na wekada na vakaitikotiko ena veivanua eso na backyard farming, e? Io. Kevaka tiko kina so na vu ni sila. Vu ni sila. Kevaka ni raica tiko ni vakatakilakila oqo se ni raica na manumanu oqo, e veitaratara sara vakatotolo vei iratou na tabana ni teitei se vei iratou na biosecurity. Io, na cava na nodra itavi o ira na lewe ni vanua kevaka era raica na ivakatakilakila eso daru sa vakamacala tiko kina ena siga levu nikua, me vaka e toka ena nodaru taro 11? Vinaka mataqali. Io. Na ka ga rawa ni ra cakava na lewe ni vanua se na dauteitei, se era na dautei sila, e, vakabibi ira na dautei sila. Me ra dau sikova wasoma ga na nodra veisila. Io. Na nomu sikova ga vakawasoma, na rawa ni kila sara ga kevaka sa basika yani o koya. Io. Io. Baleta na nona basika yani sega ni dua na kila. Right. Vakavo sara ga ke o sa sikova wasoma, e? Io. Io, koya sara ga na nomu sikova ga vakawasoma. O na raica na nona mawe ni kana, vaka e vou vei iko, vaka e vulagi vei iko. Io. Kila ni dua na ka vou qo e tiko. Na kena gauna totolo sara ga mo veitaratara mai ena neitou valenivolavola. Se na valenivolavola tabana ni teitei. Io. Kena ikarua ga mataqali. Io. Me kerei ga me da veitukutukunitaka yani. Io. Da veiwaseitaka yani na itukutuku ni banuve sa da mai bula vata tiko, na banuve rerevaki qo, e? Dina sara. Me ra kila, me rawa ni da veivuketaka na kena valuti na banuve rerevaki qo. Donu vakavinaka. Vei kemuni na wekada na veitokani voli mai, qo na noda gauna vakarautaki na Vakariba Malamala. Vakatoka vei keda 13 na miniti me 12 na kaloko. Noda vulagi tiko ena siga levu nikua o turaga mataqali Senivalati Nacola, wekada mai na korotubu, mai So na Korotubu Ra, veiqaravi tiko ena biosecurity, ena station officer, ena noda matanitu. E turaga mataqali, vakabauta ni tu tale ga na nodra itavi na veimatanitu eso kei na da veiwekani kaya. Io. Ena vuku ni veika eso e dau yaco tu ena noda vuravura. A cava na nodra itavi o ira? O iratou na nodatou itokani ena regional, vaka kina na international partners, ena kena sagai me tagutuvi na kena tete se kena dewa na manumanu qo ka na fall armyworm. Ia, vinaka mataqali, na O kedatou, tou sega ni tou na veiqaravi duadua. Io. Baleta ni o keda qo eda tiko na matanitu ni veivoli. Right. Na veika kece eda na raica vata kece tiko, e? Io. Sa nodra itavi tu ga na veimatanitu tani na veivuke mai. Io. Rawa ni tiko na gaunisala ni veivuke vakailavo se vakasala. Me rawa ni kena tarovi na manumanu qo, na banuvi qo me kua ni tete. Io. Io. Kena ikarua sa toso tiko ga na ko vakamacalataka tiko ya. Io. Na survey, e? Right. Me laurai tu ga na veisoti na vanua sara sa yaco kina. Na veivuke tale ga na dau vakayacori, na kena sa qai so na ilavelave me dau veiwasei tiko yani. Io. Me ra vakararamataki tu ga kina na lewe ni vanua. Donu. Me baleta na banuvi rerevaki qo. Donu vakavinaka. Cava na ituvatuva na long term plan? Na kena sagai na ituvatuva se na emergency phase eso. Dou sa nanuma tiko na biosecurity me baleta na manumanu qo. Ia, vinaka mataqali, na gauna sara ga qo se vakayacori tiko ga ko na ka vakamacalataka tiko yani, e? Na survey, laurai na veisila sa tiko kina, sui. Io. Ia. Sui, e vakavica tiko na kena cawiritaki tiko qo na suisui mataqali. Io. Ia, ni suisui qo e vica na wai ni mataduidui vakayagataki tiko. Right. Io. Ena sa qai sara tu ga qo na gauna qo me vakawabokotaki. Vakawabokotaki. Io. Io. Kevaka sa ko sa tukuna tiko na mani long term plan. Io. Tiko na ituvatuva me na qai vakadavori. Io. Eratou na qai vita, na qai veivosaki kina na Io. tabana ni biosecurity. Right. Na tabana ni teitei. Io. Ena qai tukuni mai, vakadavori kina. Io. Me ra kila na dauteitei. Io. Na long term plan. Me ni sa cakacaka vata sara kei sa cakacaka vata sara. Io. Baleta e tarai ira sara tu ga na ulutaga ni veitaro ena siga levu nikua. Ia vinaka mataqali, vakabauta ni sa mai toboki kedaru koso na gauna, vakabauta ni kevaka e dua na ka daru guilecava ena siga levu nikua, vakabauta ni tukutuku bibi vei ira na dauteitei, dautei raisi, ira na dautei dovu, na ivoli levu na noda vanua tale ga qo na dovu. Na dovu mataqali. E dovu, io, ka dina sara. E tara e udolu vakaudolu na veimatavuvale na ivoli qo na dovu. E? E na vakila tale ga na noda matanitu. Kevaka na leqa na dovu baleta qo, e dua tale ga na ivoli ka taleitaka vakalevu, e ca kina na nona qavokavoka na manumanu na fall armyworm ko veitalanoataki tiko ena siga levu nikua, vaka kina na raisi. E vakabauta ni qo eda raisi eda vakayagataka ena veisiga. Na dovu e vurevure ni lavo ena noda matanitu, vei ira na dautei dovu, vei ira na daumusu dovu, ira na veiqaravi ena lori ni dovu, ira cakacaka ena iqaqi ni suka. Na vanua ena tara na leqa qo, e. Io, sa tu na noda itavi bibi na lewe ni vanua, vakabauta ni dua na itukutuku bibi vakataka tiko turaga mataqali. Keda lewe ni vanua kevaka eda raica dua na ivakatakilakila me baleta na fall armyworm, eda na veitaratara sara yani vei iratou vakatotolo sara. Dua tale nomuni itukutuku ni bera mai cava tiko na nodaru veitalanoa ena siga levu nikua. Ia vinaka mataqali, keitou na tabana ni biosecurity, keitou sega ni rawa ni cakacaka duadua. Io. Sa noda itavi kece sara ga meda na cakacaka vata. Me rawa ni kakua ni vakaleqai na veika eda teivaka. Io. Kei na vurevure ni bula, na rawa ni mai vakaleqai na noda vurevure ni bula, meda cakacaka vata. Io. Me rawa kina ni rawa na bula vakailavo. Right. Vaka kina me rawa na bula sautu. Donu vinaka. Vei kemuni na wekada, turaga na marama, cauravou, na goneyalewa, dua tale. Na naba ni talevoni ga mai, ka bibi qo, ka bibi. Naba ni talevoni, e? Io. Kevaka sa ra na nanuma me ra na veitaratara mai, ke ra raica ni sa tiko na ivakatakilakila na nodra veiwere se veisila. Io. Na naba ni talevoni ga na 599. 599. Io. Vei na tabana ni biosecurity, a? 599. 599. Io. Vata kei na valenivolavola tabana teitei ga voleka duadua vei ira. Sa koya sara. Sa koya sara ga mataqali. Turaga na marama, cauravou na goneyalewa, da vakavinavinaka tiko vei turaga mataqali Senivalati Nacola, na station officer ni biosecurity, ena vuku ni talanoa lekaleka ena vuku ni dua na banuve lailai ka rawa ni mai tara na noda bula, mai vakaleqa na noda bula, ena vuku ni veika eso e sa mai vakacacana tiko ena noda vanua ena gauna oqo, sa tekivu tiko ena sila, na raisi, vata kei na nona rawa tale ga ni dewa ena dovu. Vei kemuni na wekada, sa tu na noda itavi na lewe ni vanua raraba, tu na itavi vei keda meda na vakadewataka yani ki vei iratou na tabana ni veiqaravi, na tabana ni teitei, se vei iratou na tabana ni biosecurity, kevaka eda raica e dua na ivakatakilakila ni sa tiko ena noda iteitei na fall armyworm. Vakadeitaka tiko turaga mataqali ni siga levu nikua, se bera ni laurai na kisi qo ena veika eda dau vakayagataka ena veisiga, na tavioka, Na dalo, levu vei keda eda noda ivoli tiko na dalo. Na jinja, se bera mataqali na jinja. Se bera na jinja, vaka kina na yaqona. Sa i koya tiko ya na lewe ni noda itakitaki ena siga levu nikua, ena Vakariba Malamala. Ena vuku ni sala ni kakaburaki na Viti FM kei na veitokani mai na tabana ni veiqaravi ni biosecurity, turaga mataqali, Seni Volati Nacola, vinaka sara vakalevu na nomuni gauna ena siga levu nikua. Ia vinaka vei kemuni na wekada, sa i koya tiko ya na lewe ni noda noke ena siga levu nikua. Keirau vakabauta na veiwekani qo ni rogorogo vinaka tiko yani. Na marautaki tiko vakalevu na veitokani ena vanua cava ga ni vakarorogo voli mai kina. Me yacova tale na noda gauna ka tarava. Turaga mataqali, Seni Volati Nacola, qo Kurumudu.